Ooi Naawuni zuɣu ti Dagbaŋ ŋaha ŋɔ maa shɛŋa shee ninkura n-ku neei di fasara ti ti. Naa ti nya wɔri piɛlli baani ni o luɣila ban gara ka zaya maa. To pumpɔŋɔ wɔri piɛlli n-ʒe baani ŋɔ banima ka o luɣi ka zaya ŋɔ m bi baŋ. Di zuɣu Dagbaŋ ninkuri shɛba ban be tiktok timiya suɣilo neei ya ŋaɣili ŋɔ maa ti ma bee. Ana wula bilichinnima yi ku mali pɔhim zuɣusima wulana ka ti ku ka ti mɛri ni puhi zaŋ tiri bilichini kam zaasa ŋun be pɔhim ŋɔ zuɣu ka bɛ zaa tabiri sɔŋda viidiyo shɛli din ŋmɛ n-gari ŋɔ maa di zuɣu n-ʒili ma kpɛŋ ŋɔ maa di zuɣu din tooi niŋ ka viidiyo shɛli niŋ maa ka di dii bi waɣa pam ti ba piri maa yɛliya ni Dagbaŋ ŋaha ŋɔ maa ni sheela ninkura yuli li mi n-zaŋ sɔŋ ti yɛlimaŋli shiri n-nyɛ li ni o wumdi ka Dagbamba ŋmɛri ŋahi shɛli ni a yi ti nya wari piɛlli ka o ʒe baani o luhila baŋgara wahu mi n-ʒe baani ŋɔ to a mi bani ka o luhi ka kana ti ʒe nimaani ŋɔ maa di wuhi ni ŋahili ŋɔ maa di bi dɔni viɛnyɛliŋga n-zaŋ ti o ka ti kana nti ti buɣisi ti yaata tariga n-zaŋ ti bilichini ka bɛ diri daanfaani ti kpa ninkura ni yɛli ti shɛm zaŋ kpa lala ŋahili ŋɔ maa polo. Lala ŋahili ŋɔ nyɛla din dɔni yuui pam ka ti na kuli be di vihigu niŋbu puuni. A yi kana ti yuli di daa ti niŋla daliri ka ti be laifu shɛli puuni ka ti ba piri so beni gbaɣino gbaɣino maa kuli be luɣili kam zaasa m-puhira na ka o yɛli ni Dagbamba ŋaha maa shɛŋa beni ni a yuli li ni ka yɛlimaŋli n-nyɛ li ni Dagbamba ŋmɛrila ŋahi shɛli ni kpɛmdi ʒini tiŋgbani ni ka nyɛ shɛli nyin bia a yi bɔri nyin dum tia ni a ku nyɛ li ni ŋun bi saɣi ti li ni ʒiɛmani shɛli puuni ti ni be ŋɔ ni ninkurigu yɛn doya tia ka bi nya binshɛɣu ka bia ŋun ku dɔn ya piɛɣu ka nyɛ lala bini maa a ni yɛli ashee Dagbamba yɛn ni doli ni yaa shɛm di bi ŋmɛri lala ka ŋahili kam ni kumdi shɛm ka di gbunni gba lahi doona Chɛli ka ti labi ti kpɛm ba piri ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ puuni pɔi ka naan kana kpɛŋ ŋɔ maa Dagbamb yɛliya ni a yi ti nya wɔri piɛlli ka o ʒe baani o luhila baŋgara to ti ninkura yɛli ti ni lala ŋahili ŋɔ paɣaba ka di yɛrila tira paɣa shee ka lala ŋahili ŋɔ ka ti yɛrili Dagbanli puuni wahu zaanila paɣa zaani Dagbanli puuni paɣa gba pahami n-nyɛ wahu Wahu gba pahami nyɛ paɣa gaafara yɛn bari ba a ni yɛbo di zuɣu Dagbanli puuni ti yi kpuɣi paɣa ka niŋ o saandi shɛm lala n nyɛli ka ti da wahu ka ti yɛn niŋ o lala saandi maa di zuɣu paɣa wahu nyɛla paɣa Dagbanli puuni to di zuɣu a yi ti nyɛ ka bi ŋmɛrila laa ŋahali ŋɔ paɣa yɛltɔɣa ka bi yɛri maa di zuɣu ka wari so a ni mi ka o bɛ nayili ka bi barila ka ŋun ka bi yɛra maa di gabami maa paɣa ka bi yɛra maa Din gaafara ni niɛm boli yuya ŋɔ to di niŋ ka di nyɛla a nyɛla paɣa ni a bo ka paɣa maa ka di nyɛla o na mini kuli mp ka yi lala paɣa so a ni chaŋ ti kpɛri maa o mini kuli tiŋ naa ka nam maa pa nabila ka yi lala paɣa so yɛla a ni kpɛri ŋɔ maa o na mini kuli afa ŋun nyɛ afa timsili ka mali yuli biɛhigu puuni ka yi m ba pira to a ti kpɛri lala paɣa yɛn bia yɛlimi yaa daa ti nyɛ wɔri piɛlli kuɣu shɛli baani o luhila baŋgara di lee ka ni kali shɛli maa zaa ka bi kɔŋ paɣa gbubbu to a yɛn ni mp maa ŋɔ din tooi niŋ ka mp tali maa liɣiri maa di chaŋ ka o bɛ girigiri Ka a yɛn nam ma mi o ni nyɛ naa maa din tooi niŋ ka di nyɛla o bi kpaŋsi adiini di zuɣu ka di chɛ ka o zaŋ o suhuyurili gbubi paɣa maa to ka afa timsi lan gba zaa ti ku o gbubi maa bo n-lee tahili bɛ niriba achi ŋɔ zaa hali ti yɛn nyɛ ninvuɣ yooi ka paɣa kom bi yiŋ ʒini ban booni yi kom paɣa gbubbu a tɛha lan mina ka ti chaŋ ti kpɛri o yɛla ni Lala yɛltɔɣa ka bi yɛra maa di zuɣu a yi ti kpɛri paɣa yɛla ni ka paɣa maa ka o yaa nyaŋa ka o yaa maa ni nyaŋa shɛŋa ka di ku yi polo ni n doya bi yɛrimi ni a ti nyɛ wari piɛlli kuɣu shɛli baani o luhila baŋgara a ni yuli paɣa maa gbaŋ maa ka yuli o sitiracha ka yuli ŋun maŋmaŋ yi ku ʒɛya ka a nyɛ o zaa di yɛrila yɛltɔɣa di zuɣu Ninvuɣu shɛba beni bɛ gbubi paɣa ka ti bahi paɣa maa paɣa maa bi yɛn zani o bi lee nyɛ doo kuli bɛ be biɛhigu ni ninvuɣu shɛba ŋun yi kpuɣi paɣa ka paɣa gbubi ti nya o ka o bahi o to di nam maa paɣa maa bi lee nyɛ doo kuli niri kam kuli tooi gbubi o o malila suɣulo ka mali liɣiri ka mali biɛhigu amaa ka di zaa yuli ka paɣa gbubi ti nya o di zuɣu o zaŋla binshaɣu kam ka di nyɛ bayana ti paɣa maa di zaa yuli ka paɣa mini o ti kɔŋ kpɛbu di zuɣu o yi faai lala nira nuuni a yɛn kpɛ o yɛla ni. M ba pira nyin lo a nani be viɛnya amaa di ku bɔri m be ka wula a ti ni ti bahi o tiri o surugu kpuɣi baa kɔbili di bɔri m be ka wula o labisili na ti sɔŋ baa doo ni. To di zuɣu ti ni ninkura yɛli ti mi ni a yi ti nya ka bɛ ŋmɛla a ŋahili maa ka wari so bɛn bari ŋɔ ka ŋun ka bɛ yɛri maa paɣa ka bɛ yɛri a maa. Di zuɣu ŋahili ŋɔ tirila paɣa. To amaa a ni tooi nya ka so yihili paɣa yɛltɔɣa ka zaŋ li chaŋ ti ŋmɛri tiri ninvuɣ so di niŋ ka binshɛɣu a ni niŋdi maa ka di ŋmanila di yaa nyaŋla yaa ka a bi bɔri ni a saɣi ti li. Din nyaŋ ninvuɣ shɛba din gari nyin. Di zuɣu nyin tiri a yirilim maa. Di zuɣu m ba pira a ŋahili maa ni nyɛ shɛm m-bala. To ti kana ti nya m ba piri gbaŋ ni o mi ni daa yɛli shɛli maa. To dama a yi kana ti yuli ʒiɛmani ŋɔ bɛ ni kpe luɣ shɛli polo ninkura pam bi kpe nimaani. To amaa Dagbaŋ ŋahili bela di kɔŋko. Dagbaŋ mi ti yɛli ni kpɛm ninkurigu ni ʒini tiŋgbani ni ka nyɛ shɛli nyin bia bɔra nyin dum tia a ku nyɛli. Di gbunni ni nyɛ shɛm m-bɔŋɔ. Ka a ni go biɛhigu ni n-nya binyɛr shɛŋa, a chaŋ Ankara, a chaŋ Silimiin tiŋ yaha kaza, a ni chaŋ Silimiin tiŋ maa a nya lahiʒibu yaha kaza, ka din ka bɛ yɛra maa. To lala a ni chaŋ nyari shɛŋa, to din ka bɛ yɛn Dagbaŋ mi yɛla ni bia gɔrigu kpim o ba. O ba bela biɛhigu amaa o ni chaŋ nya binshɛɣu ka yɛn yɛli di yɛltɔɣa o ba ŋun na ʒi n-nyɛli. Amaa o ba mi be biɛhigu ko ka di siɣisi ni o ba mi li. Amaa o ni go maa chɛmi yaa ka o nya binyɛr shɛŋa o ba ni na ʒi n-nya. Ka Dagbam yɛli ni bia gɔrigu kpɛmi o ba. Ɛhɛin! A nya bia ka yiɣisina a ba ni yɛn wuhira binyɛra ka zaŋ a ŋɔ n-nyɛli, ŋɔ nyɛla ŋɔ, ŋɔ nyɛla ŋɔ. To amaa a ni gɔri maa to nyini ti yɛn tabigi maa n-wuhiri a ba lala bini maa. Ka Dagbam mi nya ŋahili ni bia gɔrigu o kpɛmi o ba. To amaa a yi kana ti yuli ŋahi shɛli o ni yɛli ŋɔ, ka a ni go n-nyɛ shɛŋa ka bɛ yɛli maa. A ni nya ninkuri so ka boli o daa yabi maa yaa, o daa nyɛla bia. n ti yi bilim maa puuni yaa n-nyɛ nachimbila, n ti yi nachimbilim maa ni yaa n-nyɛ ninsariŋga, n ti yi ninsariŋtali maa ni n-lɛbi ninkurugu maa. Di zuɣu lala biɛhisi maa zaa o nyɛla ŋun mi li, tɔ ŋun pun garila nimaani ka a na nyɛ bia ka kanna. Ŋun na mi nyɛ bia ka nyɛ bilim puuni binshɛɣu din beni. Di zuɣu di zooi pam ka niŋ binshɛɣu ka di nyɛ bilim ka niŋdi maa, ka ninkurugu ŋun yuli ma ka baŋ yaa bilim ka zaɣ niŋ maa, tɔ ŋun gba garila nimaani. Di zuɣu o yula o gba ni daa be lala ka di zaŋ o diɛm shɛm bee ka di ti niŋ ŋun shɛm. Di zuɣu yɛn kpahirila a zuɣu ni a zom ka chɛli. Yɛlima ka ninkurilim bo m-be di puuni. Man nyɛ nachinkurigi, amaa ŋun na mi nyɛ bia. A ni kul nya yuun shɛŋa tariga ka o yɛra maa, ŋun gba na mi malila a yuma maa. O mi ni mali shɛli a nyɛ na ʒi m-mali li. Di zuɣu o yi ti yɛra biɛhigu puuni zom ka chɛ bɛn yaa kaza. Ŋun yulila o gba ni daa biɛhi m-be shɛm ka niŋda kpaɣindi, ka laa bini a ka di di o, ka a ti paana ni ka ŋun lee yɛra ni nyin niŋ katari ŋun yɛn yɛla bɛ yuma, di zuɣu nyin chɛli li ka tiligi ka sabi ŋ-ŋmani o. Di zuɣu o ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa a yi gili dunia zaa a bi yɛn nya li. Turim mani na mini biɛri puuni ka nyari ni niŋ ma shɛm. Chɛɣu ti ku zaŋ ŋmahinli zaɣ yinga n-zaŋ ti. N nyɛla daabia ka dari niɛma n kohara puzuri nyɛli bee neen boli laasabu nyɛli ka n darili kohara ka a ti nyɛ sana ka kana ti kpɛ di puuni bini yaa ka zaŋ din bi tiri daadam samli ka to tiro di saɣambu bi to ka a chɛŋ a ti kpɛ di puuni n pa shɛli man daa piili maa so daa bi tooi yɛli ma ni n daa bi tooi nyɛ so ka o yɛli ma yaa bini yaa ka zaŋ di tiri daadam samli yomyom pam n daa bi nyɛ laa dizuɣu di pun tintila ma samli hali ka n gba naan ti baŋ yaa bini ŋɔ maa n ŋɔ ka di bɛ To zuɣu so gba yi ti yɛn kpɛ daabilim maa puuni ka n yɛlo yaa to a yi dara nyin miri bin yaa kaza ni bin yaa kaza a yi darili a liɣiri maa din kpi ni nyɛ shɛli ka yɛla ŋun tooi tɛhila kamani yɛn niŋ o la biɛm bee n jɛm ni o chaŋ tooni o ni tooi tɛhirila ni ʒini tiŋ ka yaha o kɔŋ la nyabu maa o o bolimi jɛ maa di zuɣu ka zaŋ o liɣiri dali o ni ti yɛn baŋ ni yɛn yɛli o shɛli maa din tam o yɛn bɛla yɛlli puuni ka naan pahi baŋ ni daa yɛli o maa di daliri ni daa nyɛ shɛm Di zuɣu bɛ ni yɛli ninkurugu n-ʒini tiŋ ka nyɛ shɛli bia bɔri ŋɔ duhi ti o ku nyɛli maa, o na mi nyɛ bia ka ti nyɛ ninkurugu maa. Di zuɣu o mi binshɛɣu din be bilim ni ka mi binshɛɣu din be nachimbilim puuni. Amaa nyin bia ŋɔ bee nyin nachimbila ŋɔ, nyin na ʒi mi binshɛɣu din be ninkurugu ni, to a na ʒi n-kurigi. Ŋun gba yuli o ni daa nyɛ bia palli, o ku nyɛ paɣasarili ka o pain, nyɛma bɔ o pain, nyɛma bɔ o pain, bɛ ti yɛn yɛli diɛma ŋun beni, hee ŋuni m-be di ni. Di nyaaŋa bɔ o daa ti nya. Di zuɣu a yi sara ka kpuɣila a naba, ŋun mi din ti yɛn ti naag a shɛm. A ni ku pii shɛm, ŋun baŋ li a yɛn naai shɛm. Tiri o gba daa piimi o daa nyɛ o naabu. Di zuɣu o lan tooi yɛri ka yi mi la a ni diri amaŋ ka so ka yi ni zaɣila a zaɣila ka a nyari bihi gɔrinima. Nyin tooi tooi tɛhirila kaman di biɛri o mi. O ni yɛli shɛli a kɔŋ la nyabu maa. Nyin du ti yi yuui gili a, a bi nya o yɛli shɛli. Di zuɣu nyin dihimi tabili yaa ni a ni mali yuli ka so ka yi ni zaɣila a zaɣila ka a nyari bihi gɔndi a lahi lahi maa. Turim paɣaba pam ban zooi tooi nyɛla bɛ bɔrila yuli lana. Sokam ku booni so yuli, hali bala ka o ku doli o ka o bi tiri o binshɛɣu. Paɣaba pam bɔrila a pam. Di zuɣu ka di chɛ ka o nyari paɣaba gɔndi alaha. Ŋun mi la di biɛrila ninkurigu maa ka o yɛri o maa, Ashee ŋun yuli la di see naag a shɛm. To shee biɛhigu maa sa ti ŋme a ka a gba naan pa baŋ. Bi so gba yi ti yiɣisirina ka a gba yɛri o li, o gba yɛn bolimi je. Ŋahili maa gbunni ni ku nyɛ shɛm m-bala. Di pala a ni go n-nya binyɛr shɛŋa m-ba pira. Di zuɣu ni bo dooshee doli kpɛŋŋo. N yɛla saha shɛli kam, ma wula mi o ni gari ma ni gari so ŋuna, Naawuni m-mi o.